Үтүө күнүнэн Мукучубут нэһилиэгин олохтоохторо! Ыам ыйа, Иэйиэхсит ыйа, сыыйа-баайа түмүктэнэн, бэс ыйа, Үрүҥ Айыы ыйын бастакы күнэ үүммүтүнэн, сайыммыт чиҥник үктэммитинэн бар дьоммутугар истиҥ эҕэрдэ буоллун! Билигин ыам ыйыгар Дайан сынньалаҥ киин дьиэҕэ олоруу эрэсиимин тутуһан ыыппыт тэрээһиннэрин ыйдааҕы түмүк таһаарыытын истиҥ. Ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр Эйэ, үлэ, маай бырааһынньыгынан Мукучубут нэһилиэгин тэрилтэлэрин, ону тэҥэ Дайан сынньалаҥ киин онлайн эҕэрдэлэрэ бэрт сэргэхтик буолан ааспыттара. Маны таһынан күөх маайы көрсө ырыата ыллыаҕыҥ, дьиэ кэргэнинэн ырыа күрэҕэр Бүлүүттэн Тараховскайдар дьиэ кэргэттэрэ ырыа аһаҕас күрэҕин кыайыылаахтарынан тахсыбыттара. Ону тэҥэ дьэ көр диэтэҕиҥ, көр-күлүү күрэҕэр күүстээх мөккүөр кэннэ Иван Егорович Левин аатынан орто оскуола повардара сааскы сирэйдэр анал ааты ылан үөрдүлэр-көттүлэр. Ыам ыйын аҕыс күнүттэн саҕалаан нэһилиэк хас биирдии тэрилтэлэрэ анаммыт ветераннарыгар, сэрии сылын оҕолоругар тустаах миэрэлэри тутуһан, эҕэрдэлэрин, сэмэй бэлэхтэрин ис сүрэхтэн бары үтүөнү, чэгиэн туругу баҕаран туран туттардылар. Дайан сынньалаҥ киин аатыттан ветеран үлэһиттэрбитигэр, сэрии сылын оҕолоругар, ытыктыыр, убаастыыр дьоммутугар Люция Васильевна Кирилловаҕа, Алексей Семенович Гуляевка эҕэрдэбитин, бэлэхпитин үөрэ-көтө туттаран кэлбиппит. Ыам ыйын тохсус күнүн быйылгы сылга хомойуох иһин барытын ситим нөҥүө көрүстүбүт. Ол курдук эрдэттэн бэлэмнэнии үлэлэрэ буолан.